Oke guys, kita sedikit trekking turun ke bawah, ada jalannya berbatu. Oke. Turun lagi ke bawah ke air terjun. Kita turun ke bawah. Oke. Itu kawat. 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 Iya. Kawat ke kiri. Mana kawat? Melihat kawat. Berarti kita masih lurus gitu. Tak terlihat di sana. Ada enggak? Ah, tapi di atas. Enggak ada di sini. Bukan ya, berarti masih lurus ya. Guys, itu di atas sawah dan cuaca mulai gelap. Wih, sorry kalau kameranya sedikit bergoyang. Itu karena jalan Kawat atau sawah Nabila? sawah kali. Kawat atau sawah? Sawah kali. Sawah atau kawat? Seperti itu tadi. Oke. Oke guys, kalau kesini tuh hati-hati turunannya ya. Kawat belok kiri Nabila. Jalannya berbatu. Kiri atau kanan? Kiri. Jangan lurus katanya. Oke. Wow. Turun ke bawah. Oke. Wah, aku kesulitan untuk turun. Cepat. Wow. Mengerikan guys. Kok kebingungan berturun. Belok ke kiri katanya. Masih serayet. Itu serayet. Oke guys, sudah mulai terdengar suara air terjunnya. Oke, harus hati-hati. Jalanan turunan berbatu. Oke, ya. Mana? Itu kan? Itu. Air tuh mengarah ke sini.
Oke guys, semakin dekat dengan air terjun. Dan, wih ada orang. My trip, my adventure. Wow, it's so beautiful. Wow, ternyata ada bendungan di sini. Oke guys, di belakang sudah ada air terjunnya. Kita coba turun. Ya, nanjak terus, nanjak.助けてください。Oke guys, setelah tadi kita dari air terjun, terus tadi pas waktu mau jalan ke air terjun sempat baca ada jembatan bambu tengah sawah. Nah, jadi kita mau ke situ. Ini ada di depanku sudah. Lagian air dari saluran diminum sama dia. Nah, itu dia jembatan bambunya. Teng. Nah, kita mau foto-foto di situ. Let's go. Tuh, view-nya tuh bukit di depan. Tuh, keren guys. Jadi ini dua tempat dalam satu lokasi berdekat-dekatan. Oke, kita mau ke situ. Jembatan bambu tengah sawah. 5.000. Ayo. Bapak. Kita 5.000 per orang. Nanti bayarnya? Iya. Guys, kita sudah naik. Wih, lihat tuh view-nya di belakang. Wow, guys.
Wow. Ya bu, cukup bayar 5.000 tapi yang didapat itu guys. Wis. Deh, sekeliling aja. Oke guys, kita mau foto-foto dulu.